Merhaba arkadaşlar, ben Şerif. Yeni bir kanal açtık. Arkadaşlarımla beraber sizlere C# dersleri vermeye çalışacağız. Sizlerin takibinizle sık sık videolar atmaya çalışacağız. Bugün bir adım atalım dedik. Bugün ilk dersimiz hesap makinesi yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Buradan File, New, Project, yani kısa yolu Ctrl Shift N. Buradan da New Project diyebilirsiniz. Tıklayalım arkadaşlar. Form'dan gideceğiz. Buradan C# seçip sonra Windows'a gelelim. Buradan Windows Form Application'a tıklayalım. Buradan Name, yani başlığımızı yazalım. İlk çalışma olsun başlığımız. Ok diyelim ve açalım. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Burası formda yapacağımız tasarım menüsü. Buradan Toolbox var. Sizde burada yoksa şuradan Toolbox, Ctrl W, X kısa yolu. Tıkladığım zaman buradan Toolbox gelir. Evet. Buradan bir tane label ekleyelim. Yani başlık. Birinci sayıyı giriniz. Evet. Birinci sayıyı giriniz dedik. Birinci sayıyı girmesi için bir tane text box oluşturalım arkadaşlar. Sayı 1'i girdireceğimiz için text box'ta yapacağız bu işlemi. Evet. Bir adet daha label ekleyelim. Bu sefer ikinci sayıyı girin diyelim. İkinci sayıyı giriniz. Evet. Sonra bir adet daha text box ekleyelim. Evet. Sonra arkadaşlar sonucu yazdırmak için sonuç, bir adet daha text box ekleyelim arkadaşlar. Evet. Text box 1 ve text box 2'ye girdiğimiz değeri sonuca yazdıracak. Yani x'ini toplayıp sonuca yazdıracak. Peki bunu yaptırmak için butona ihtiyacımız var. Şuradan gördüğünüz gibi butonu seçtim ve açtım buton. Evet, butonun üstüne gelelim. Buradan text'e gelip hesapla diyelim. Evet. Tasarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi kodlama bölümüne girelim. Butonumuza çift tıklayalım. Ve kod bölümü geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başlayalım. Int. Matematiksel işlemlerde hep integer, yani int tipi kullanılır arkadaşlar. Metinlerde string. Değişir. Yani virgüllü işlemlerde double. Int. Bir tane değer girelim. S1 eşittir convert nokta toint. Bu kural arkadaşlar. Parantez açıp içine text box 1 nokta text. Evet arkadaşlar, text box 1'i almış bulunmaktayız. Bu parantez içine yazdığımız için almış görünüyor. Evet, aynı işlemi text box 2 için de yapalım. Int. Bu sefer başka bir değişken girmeliyiz arkadaşlar. S2 convert toint 32 text box 2 nokta text. Evet.
Şimdi sonuç yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuç eşittir. İşlem yaptıracağız şimdi. S1 artı S2 noktalı virgül. Evet arkadaşlar, şimdi sonucu neye yazdıracaktık? Buraya bir tane daha text box ekledik. Buradan bakın, text box 3. Text box 3'e sonucu yazdıracağız. Onun için text box 3 nokta text eşittir sonuç. İşlemi sonuç değerine yaptırdığımız için buraya sonuç yazıyoruz arkadaşlar. Sonuç nokta toString. Bu kural arkadaşlar. toString. Evet. Gelelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Bir tane sayı girelim. 47. Bir tane daha girelim. 35. Hesapla dediğimiz zaman 47 ile 35'in toplamı 82 arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda diğer arkadaşlarımızdan ve benden gelişmiş dersler görebilirsiniz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bizde sık videolar paylaşmak için takip etmeniz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.